أشهد أن محمدا. Apa ya, Bu? Anak aku, Dek. Anak kandung. Ya, anak kandung. Heeh, sebelumnya Ibu ada sakit apa cak mana, alhamdulillah? Sakit, Dek. Sakit penyakit dia ni, sehat. Terakhir kali ketemu kapan? Kemarin dia ke rumah, kan sehat badannya. Ya, hari ini katanya dia begawe, bawa tangki minyak. Minyak sayur. Dia ni ada istri, ada anak? Anaknya ada tiga, di rumah masih kecil. Oh, balik ke mana, Bu? Baliknya ke Pemulutan. Ke Pemulutan. Jadi memang dak katik sakit apa? Dak katik penyakitnya, Dek. Sehat dia. Riwayat penyakit apa segala macam? Tidak. Penghalangnya dia dak galak makan. Oh. Sungkan makan. Oke. Dia boleh makan makanan bae, nah, sudah. Rencananya bakal dimakamkan di mana, Bu? Apa? Almarhum bakal dimakamkan di mana? Dimakam dekat rumah, Dek. Di mana? Di Pemulutan. Di Pemulutan. Oh, jadi kamu dari Pemulutan? Iya, dari Pemulutan kami ini. Dapat kabar dari mana? Dapat kabar dari mana, Bu? Kabar ini ponakan aku, ponakan aku kan jauh juga. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.